Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari. Aijja 18 tarík September 2025, bicibbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Amerika, Bangladec, Sri Lanka mili loráir mocak gorér Cañriyat. Bangladece címar elakar cántire ocánti gorér hoói uldha ilzam diyé AEA. Arakanot defaráibou de sá saman ókkol loi but ekkán dóri féille Bangladecor neviye. Rohingya kemp ókkolot bondók bana edde nicár dabai besakina ókkole manúic marar zaga loi feida óiye noiya perecani. Arakanot talimi diwanot zimma loi talim der Rohingya ustad ókkol. Hóboror tofsil. Amerikan, Bangladec edde Sri Lanka mili loráir mocak uggúa Cañriyat cúru goijjé buli Bangladec Armir hóbora hóbori edde awam loi taalukati ofis ISPR e geille raitta zahir goijjé. Mocak íbare Operation Pacific Angel 25-3 hoói nam di 7 din deri óibo, zere Amerikan edde Bangladecor loráir fouj ókkol ar Sri Lankar elaicor babote adikari ókkol camil tákibo. Loráir mocak buli hoileyó loráir hátiyar ókkol loi hámlar mocak gorédde endilla no, kuduroti afotor woktot awam ókkolore basaibar ham ókkololla osol mocak gorédde hoiyé. Gáil óde ruki ókkolore asmanot urede háwair loráir jaáñs ekkánottú arekkánot far gorái elaic gorá, kuduroti afot edde loráir mazé ruki ókkol tuwai basaibar dilla amol ókkolor mili mocak gorédde endilla loráir woktot moidanot zane basi tákibálla zoruroti ókkol, ducmonor hárkot ókkol nozor rakí hékmote amolor intizam ókkol goríbar loráir mocak ókkoló operecon ibát camil asé hoói ISPR e boyan niyalaiyé dé yíanot leikké. Cañriyar elaka Bangalor doriyat foijjé dé tolla tuán faní banor fúañti oinno kuduroti afot ókkol asanir sáte góli fare dé zaga dé tolla Amerikar torfottí Bangladecolla modoti basaibar torbiyot ókkol di Bangladecor awam ókkol loi uddúa biccác banai faribóu buli Pacific Air Force or hóbor ekkanottí zahir goijjé. Endilla mili mocak gorédde íinor zoriya Bangladecor armiye hángami hálot ókkol edde karwai ókkolot mili amol gorédde salahiyot bori zaibogói buli ISPR e hoiyé. Bangladecor hékmote amol mozin bicí ahám óiye dé Amerikar fouce hárkot gorédde yíanolla dákor dec Indiya edde Bormar mazé sinta feida óiye. Amerikaye gorédde hárkot ókkol bori zargói dé íin Washingtonor hékmote amolor moksód ókkolor babote sowal feida óiye, hás gorí Cañriyar elaka Indiyar fuk edde uttoror elaka ar Borma loi bazaiya dé tolla sinta feida ódde. Hodún tadarot goróiya ókkole Amerikaye Bormar hátiyari dhái ókkolor uore bolbola hásil goríbar kucíc gorédde ar Amerika edde Sinaye Bormat ítarar bolbola ófan zite bade kucíc gorér buli hoiyé. Yián óilde Star Channel edde BD News 24 report. Bangladecor címar fouj BGB ye Arakan Bangladec címar elakar cánti aman edde elakar hefazotore bura torika loi ocánti gorér buli hoói AA r torfottí ilzam lagai diyé, ziyán nicár dabai tijarot ókkolot AA r hát asé buli BGB ye zahir gorí baade AA r torfottí endilla juab diyé dé. Bangladecor BGB ye hátiyari dhái ókkolore hátiyar niyalai di torbiyot ókkol dedde endilla címar elakar cánti amanore bura torika loi muckil feida gorér buli hoiyé. Hátiyari dhái ókkolore BGB r gáñthir ata hañsé zaga ókkolot zaga di manúic mara, bondók bana, dhahaiti gora, bolatkar gora, halaham gora, adamcódori gora óite címa farai fottí jurum ókkol goríbat fisótti bol di gora bái faida tuler buli hoói AA r torfottí hotá hoiya Khaing Thu Khaye Bangladecor uore bicí dhoóñr ilzam ekkán lagai diyé. Bangladecór ekule dórat foijjé dé nicát dabai ókkol militari kaunsilor hátot asé dé Rengun ekká for ikkátti militari kaunsil edde sátidar ókkole mili doriyar rasta bái militari nevi jaáñs loi Bangladecór fanir címar bútore Zinzirat foóñsai dé nicát dabaittí faida fadde BGB edde ofisar hodúne ítarar nicát dabair ham edde mufat baza asé dé iín luwaibálla ér uore hosúri dedde buliyó hoiyéne duc diyé. Bangladecór címar fouj BGB r pabondi ókkolor zoriya címar elakat honó tijarot gorí nofaré dé etolla nicát dabai ókkol étti lor hoódde yiánot honó hakikot nái, BGB r mufat luwaibálla moksód loi ére hosúrit féladde buliyó Khaing Thukha ye hoi uldha hosúri diyé. Yián óilde BMC report. Arkanot deferai dibálla saman ókkol tuli nizadde but ekkánor fúañti 11 zon manúic Bangladecór neviye dóri féille. Bangladecór Somudra Abhijan nevi jaáñs Zinzirar fosíme edde doóine fanir 10 mail duúñre Bangladecór címar bútore niyomor faára dedde ere gasór banaiya masór but yíanoré andacá gorí dóri féille dé. Nevi masór but yíanor hañsé ozedde woktót masór but yíanor zur borái di dáibar kucíc goijjé, lekin akérottí oñsí félai faijjé buli nevir zimma asé dé ítara hoiyé. FB Ahmadullah Mashbandari ek nam di rejistar goijjé dé masór but yíanottí alu 15,000 kilogram, roin 750 kilogram, moida 2,500 kilogram, mug dail 2,500 kilogram, energy drink corbotor botol 14,400 botol, gesor soloi 600, mu hamade blade 800, zurmi uggúa, mobail fon tinnúa, keñsa luwar kompas uggúa edde 400 fit lamba masór zal ekkán faiyé buli hoiyé. Ziín budor fúañti Teknafor gañratot gosái diyé buli Bangladec nevir torfottí zahér goijjé. Yián óilde The Daily Star or report. Bangladec Koksbazar elakat asé dé Rohingya kemp ókkolot adamabazi gora noiya torika ókkolor sinta lage dé bodola ekkán feida óiye. Gelle hoek maicot manúic mara hom ói aileyó manúic dóri nizai bondók banai kimot wosul gora, nicát dabair besakina edde gunda ókkolor kabu goitté muckil harkot ókkol bori zai Rohingya ókkolor mazé dhor feida ói gerami ókkolor uore uddá perecani bori giyói buli hoi Bay of Bengalor postot likké. Lakálaki manúic ókkol bañcor baca, siyon siyon goli ókkol, miyunda batti edde pulisor komzur samalat jurum ókkol feida óibar halot banai diyé fán óiye, górbar eri diya foijjé dé yíanor sinta ar dilot zohóm faiya Rohingya ókkol ítarar kemp ókkolor bútorer noiya perecani ókkolor samna gora forer. Yar age óiye dé wakiya ókkole kempor bútorer cánti amon nái dé yián sabit óiye. Ukiyar kemp 20-r hedmazi Muhammad Nur nomaz fori wafes guzorahána zargói dé ere suri mari mari féille. Gelle Jun macot Rohingya NGO r ham goróiya Seyed Alomore kemp 2-ot íbar bibire gola sibi mari féille hoi dóri féille. Hoek din baade Teknafor Noiyapara kempot Rohingya nojuwan Alomgirore hoijja baade bonduk mari mari féille. Endilla manúic mara ókkol ehón hom ói giyé goi, lekin manúic mara hom óiye dhoóñr mamela ókkol óiye dé bondók bana, kimot wosul gora, nicát dabai besakina mamela ókkol bori giyé goi dé iínoré guri di raikké. Yián óilde Bay of Bengalor report. Arakanot talimi diwanot gelle Jun macot Butidongot de Mongdotti Rohingya ustad 170 zonor uore buniyadi talimor 3 macor torbiyot di baade ehón bidiyahana ókkolot talim dibálla zimma diya giyé. Ar talimi diwanot asé de hókum edde intezamiya, talim diya, torbiyot diya edde salahiyot baráibar hissa ókkolot Rohingya ókkolore camil goijjé. Military Councilor woktot Butidong Mongdot talimi adhikari cótkara ekzon no accíl, ehón goli farer buli Mongdotti Islamic Councilor member ekzone hoiyé buli hoiyé. Mustokbalor Arkan dec banaibát talim bicí ahám de tolla Rohingya koumor torfottí zuror sáte amol goríbolla de hókumotor torfottí yó towajjo di amol gorí zaibou buli hoiyé de yían Butidongottí Rohingya ekzone hoiyé buli hoiyé. Yar agor militari kaunsilor woktot Arkanor Rohingya ókkole buniyadi talim hásil gorí faillé yó forok suluk gorá, sipsap diya óite insani hókor kilaf jurum ókkolor zoriya usol tokkar talim hásil gorí faijjé de bicí hom accíl. Ínor notijat talimi adikari ókkol ó hom ói giyé goi. Ehón ar motta mouka fadde e halotot endilla mani loi borabori gorí fúañti mili age boríle Arkan age zai tijarot, somaji, talimi óite sairó dakottí torokki óibo de furafuri biccác asé buli Mongdottí arekzon Rohingyaye hoiyé buli hoiyé. Yián óilde DMG report. Arkan Rohingya Television News or hóbor ókkolore diyan di fúni hósla afzai goijjó de yíanolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.